buongiorno signore e buongiorno a tutti pomaro tutta roba da sicilia sempre solo sicilia qua siamo in via con la malpa guarda il sole della sicilia oggi si mangia a gatos bello pane conciato niente niente da palermo un saluto a tutti voi amiche di tutto il mondo un bacione signore e buongiorno a tutti ciao lucia e Orlando ciao Stefano Caruso e niente c'è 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 vincenzo ciao vincenzo saccone ciao cugino colotta da Parigi un grande amico mio niente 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 un quartino già da portato ok prego guardate bello pane conciato amico geno come è che lì mi hai fatto un saluto a tutti come è stato comodo stone gino non riesco a vedere i commenti con il mascheremo a pagare il grasso che si impanna negli occhi ciao cuginozzo ciao niente oggi si mangia a gatos ragazze e niente Patti, ciao Patti un bacione a tutti ciao Coglionuccio Matteo Tassone, ciao Coglionuccio ciao Carlo Pagarelli Carlo Pagarelli quando chiudono a mangiare con me e un piccolo assaggino ciao Coglionuccio ciao Stefano Salvatore, ciao ciao Mario ciao Vincenzo ciao Coglionuccio a casa salutano tutti e niente Vincenzo Patti ciao Coglionuccio ciao a tutti guardate guardate un palermo con cara la neve e chissà che cosa è ma ma un piccolo assaggino di mattina questa mattina che mangio questo è la vera palermo perciò non si muore mai secco sogno dalle a chi c'è qua dalle a chi c'è qua dalle a chi c'è qua niente niente pepe o peperoncino pepe e origano niente niente ciao Francesco ciao Alex venga numero uno Maurizio Maurizio Giuseppe Giuseppe Linda a battuto Luigi Mosca Luigi da lei c'è andato a grado se si mangia secco sogno comunque ve lo faccio in paio che devo andare a mangiare un piccolo spontaneo assaggino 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 ciao assaggino ciao assaggino ciao ciao pallaria ciao qui c'è una pallaria ciao Emanuele io tu si chiamano pure Emanuele tutto Emanuele tutto Emanuele beccato a casa niente non lo mangi qua non lo mangi qua non lo togo manco tempo ceronano buon appetito grazie niente un piccolo assaggino saluto ai miei amici di Catania a tutta la Sicilia un bacione a tutta la Italia signori ciao Giovanni ciao Giorgio ciao Giorgio ciao Giorgio ciao Rosalia per ora si Giuseppe Linda sempre Giuseppe Linda Giuseppe Linda un bacione Lomonaco Salvatore salutami tutta Catania Salvatore sempre da Palermo e naturalmente dobbiamo salutare tutta la Sicilia e tutti gli amici di tutto il mondo Filippo ciao Filippo Romolo ciao Vincenzo Bonfardino ciao Vincenzo in sacca ecco al suropetito per la prima niente e niente vi saluto che devo andare a mangiare mi aspetta faccio faccio vedere cosa mi aspetta guardate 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 cosa mi aspetta guardate cosa mi aspetta guardate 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 cosa mi aspetta niente e che e che Capodamonte niente questo me lo faccio io e niente siamo a dieta siamo ma e niente Alfio ciao Alfio un saluto a tutti gli amici di tutto il mondo vi lascio in senta pace e se è andata tutta a casa vi invito io vi aspetto a Palermo da mio cugino Emanel niente niente un bacione a tutti un bacione un bacione a tutti ciao Piero ciao Piero Di Lorenzo ciao Giuseppe Linda ciao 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 va bene Fabio ciao ciao Fabio ciao Piero un bacione a tutti da Palermo ma ciao